Helo, o croeso nôl. Dyma fi'n crwydro a mwydro. Dyna ni allan eto. Mae'r haul yn disglio. Wel, di'r haul ddim i fyny eto. Nid yn y bwlch bach yma, ond ewn ni fewn a gweld be gawn ni yn yr afon bach yma. Y lluniau yn yr afon bach. Weithiau mae rhywun yn meddwl bod rhywun yn sbio lawr yn nhw. Wel, dyma ni ar ben y Rhugos, mynydd Rhugos ac yma yna coedwig. Ac i fewn i'r goedwig i gweld yn y gola hyfryd yma pa fath o lluniau gawn ni yn y goedwig, gawn ni weld. Wel, dyna ni, cylch daeth adra i Merthyr yn mynd heibio Ystrad Fellta. I gweld os oes yna llun y 2 mis Ionawr yn Ystrad Fellta. Ond hynna di'r stop dwytha dwi'n meddwl. So, da ni wedi bod ar Bwlch, Rhugos, Rowan Ystrad Fellta ac adra i Merthyr. Tan tro nesa, hwyl!
Wel, dyna ni yn ôl yn Merthyr. Lle da ni wedi bod da? Da ni wedi bod yn y Rhugos, y Bwlch, yn y Coedwig yn y Rhugos, o pistill gynta'r flwyddyn, ac wedyn Ystrad Fellta ar y ffordd yn ôl. So, digon o dewis yn fanna. Ac o gobeithio wneud i ryw fideo bach. Camera, crwydro a mwydro. Penod 2.